Agi, antoy bayar kod kurinti ey? Andi pa, karilim. Kebak mi! Buking ak la ni ingen. Eh, dili ta. Next week la kono. Ay, pilita, pilita! Again, Susan! Iyalak pay card ko ay. Kapigan so panarelease mod tana? Naontombok ya simba. Nagkapatay card mo? Nia, nengneng mo. Agi, amay-amay so ambalangam. Oh, naotit kan nanay ya mambabayar awa. Gi, baka da ka releasean saya. Andi, releasean da met na lamang ditan. Sige la, pilita. Ta pang-birthday ni Sayong. Pigaray release mo? 7,000, pilita. Ah, pigaray laen mo, eh? 3,000 labat. Sakey simba met labat. Uy, nia sirin. Terman iter tan, ah. Ibabayar koy kurinti tan. Panagey ka la, pilita. Agka mapaga. Sige, siguradon tan. One week later. Susan, inatan may release mo, ah. Gi, pilita. Next week la kono. Postpone. Agi, antoy bayar kod kurinti ey? Agi, pilita. Naontombok lan simba. Panangasim la. Nga pinagawaan ko. Anggan naaruman ko la. Agi, Susan, iyalmoan mo tan. Agi, magano sirin ta iyalmoan ta ka. Sige, ampawil ak dia. Ta ibabayar kon talagad silutan. Uy, Ninita, akin aga kono akarelease si Susan? Andi pa akarelease. Kebak mi! Agi, Ninita, say tua. Timbaga tod siak et aga kono akarelease. Andi akarelease to. Agi, tinilaan ta lang man. Susan, Susan! Akarelease ka man aya? Ay, di pa, andi pa. Ay, agka la matila-tila, ta imbaga ni Ninita la. Agi, agka abagaan si Ninita. Abuking ak la ni ingen. Agi, pilita. Ta kasi, akataraspol ak indi ataanor man. Eh, katon gagawaen ko may paraan may guam. Matila-tila ka maong. Makapal so lupam.